Huria nahinaholongani Tuhan Yesus, marpungu hita sadarion, dadaholan laho marningot sejarah, alai laho pasahat ngulut tado, tu adupan ni tuhatai. Tupa adong do sian hita naroon waing namarukil, alani akka panosak ni portibion. Tupa adong namar sahid ni roha, ala say diuhumi hala na asing ibana. Adong nahol sowan manarihon ngulu tu ari nanaing ro. Ale Jesus si pangulu hami, rodo hami nuaing tu adopanmu, di bagasan ragam ni parsorian nami. Di zamanon, say dijujui portibion hita asa hatop marlujung, marsaulihon akka namanggohi rohata. Anggo Jesusi maradiad do tarpajal ibana di Golgata dilehon hosana asa jupangan hita di paradianan nasasitong na alani i tatak ma silang nai dadaholan si taonon na patar disi alai lubisianido tahe hapataran ni holong naido nama kokop hita di pangalaho dohot parulautan na sotama di adopanna ro mahita tingga koma na sahol soni roham tu pak ni Jesusi bongot mahita tu parsaoran dohot ibana na pamalum rohata tapuji tuhata marede hita. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tu mau palangi dohot tanoon. Amin.
si Tuhan ni malim si songonido tamadi hita, na badia, naso jahat, naso marlidang, naso marbola sian akka pardosa, naong gabi tumibo sian akka banwa gijang, naso pola ganup ari, songon akka si Tuhan ni malimi, mabuan jumolo pelean taringo tu akka dosa na sa diri, dungi taringo tu dosa ni natoropi, ay sahali doi dulahon, di na mamelehon dirina ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ali ama nami jala debata nami. Para sirohan na sumurung dohodi sude jolma manusia. Nung dilehok ko anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manaon haliaon dohot siak ni bagi. Pola mate tarsilang. Asa malua hami siang gonggoman ni sibolis. Say parrohay mahami mamikiri panaunon ni anakmu. Asa maruli hami marhite siyani, dihasesan ni dosa, doho dihaluaon siyan hamatean padua halihon. Asa dapot hami hanguluan si saliling nileleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Kristus tadami olokmu, parisarto binama bopui, mangalano konsa sude dosaku, mengulang asini rohami. Nang Tuhan ikabenak indahmu, nani urang saksian dosai, alamu darmu nani usehonu, di Golgata di hama matemi. Tatangihon mapati ni debata, imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni hapor siaw ni, jala napa ukujuk kosa, ima Yesus nama nauton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap na ihian, so dietong ihai laon, gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata, ido sahatna, atong rak mangidugo gumahita tu Tuhan debata, ade Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Yesus, aku
tatopoti madosata martangiang mahita. Ali debata nami namara si roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom. Huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halap pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadario di jolom. Jala huparha topot tami. Tung najuk dohami manibil sian akka dalam munabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami. Aidang di halomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hageduhon nami, dohot pangalasyon nami, marhite-hite pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami, marhite-hite panidangion dohot hagogon nito di parbadia. Asa tarapul si tuturo hanami majauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasa ngapon di goarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim nasongoni. Nahundul di siamon ni habangsa di hatongamon ni Banua Gijang. Di bahini tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasa dok ro tu debata marhite-hite ibana namangulu do ibana totong asa ditangyakon nasida hasa ngapom ma di debata na di Gijang. Amen. Tatangihon mahati ni debata turpu epistel di pesta perningotan hamamati ni Tuhan Yesus sadarion natar surat di Psalmen 22 mamuka sian ayat sada satu ayat 12 ede sian si David ali debatakku puasa tung tadi konomwau sai madau-dau do akahatan yang gukon sian hatuauku Ale debataku sai jauh-jauh doau arian aleda mangalusi ho jalabor ngipe dang cupang au has sonangan alai nabadia doang goho marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Marhapos santuho doaka opunami pos doroha nasida jadi di paluaho do nasida Tuho do nasida mangangguhi jala malua manasida marhaposan tuho do nasida jadi dang tarurak alai gea nama iang go au dada jolma
Heleson ni halak jala barbilean ni natorop. Sude akan amarnida ahu marek kelhon au di pangangang do babana huhut mangupir-upir. Tu Jahoba manian di pasahat asa di palua ibana. Di pangolu manian ibana. Elo modorohan nami da ibana. Hodo natongon namanait ahu sian apuan si papos rohaku mangosok bago ni dainang. Dung tubu au sian hodo parsigatung aku. Sian butuhan ni dainang dope sayo hodo di bataku. Unang madaw-daw ho sian au. Ay dono nama parmaraan. Ay soadong si partupak ido sahatna. Matua do akan atumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Tahatidak ko maha porsiautai songon na hinatidak ko nidongata saha porsiau di sadok portibion rakma hitamadok
Kor ina Deborah diuduti kor ama kantate.
Tatangi homa sunggul-sunggul di huriata. Huria nani haholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus, sonari tatangihon ma teting ni huriata di bagasan saminggon. Na parjolo, pesta parningotan ari hamamateni Tuhan Yesus Kristus, manang Jumat Agung. Di hari sadarion, ima pesta parningotan ari hamamateni Tuhan Yesus Kristus, ima Jumat Agung. Na paduahon, partangyangan dohot perlombaan parheheon sikola minggu. Di hari Sabtu tanggal 4 April 2026 masuk pukul siawib maringanan di gereja dohot di sekretariat. Di patupado partangyangan diuduti perlombaan parheheon sikola minggu. Sinosohon tu danak sikola minggu ruas ni huriata asarade madohoti ulaoni. Napatoluhon PHD gabungan pra remaja dohot naposobulung. Di hari Sabtu tanggal 4 April 2026 masuk pukul 10 sia 30 wib maringanan di gereja. Di patupado PHD gabungan pra remaja dohot nas posobulung. Jala diuduti latihan kor di ganup seksi. Sinosohon tusude pra remaja dohot na posobulung ruas ni huriata asaro tu ulaoni. Na paopaton pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus, manang pasca parjolo. Di hari Minggu tanggal 5 April 2026 di patupado permingguan pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus, manang pasca parjolo. Ima permingguan buha-buha ijuk masuk pukul 4.30 wib. Dung sidung permingguan di patupado acara siandak danak sikola minggu. Sinosohon ma sude ruas laumat dohoti partanyangani. Permingguan manogot masuk pukul 7 wib. Permingguan arian masuk pukul 10 wib. Permingguan botari pukul 15 wib masohot majo. Di pasada dohot permingguan manogot dohot arian. Napalimahon pesta paduahon parningotan ari haheni Tuhan Yesus manang pasca paduahon. Di hari Senin nanaing ro tanggal 6 April 2026 di patupado pesta paduahon parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus manang pasca paduahon masuk pukul 20 wib maringanan di gereja. Sinosohon matusude ruas ni huriata punguan kor kategorial dohot punguan kor wik asarade patubegehon ede puji-pujian di parmingguani. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon debatama nama masuk. Kor agape diuduti kor amasyon.
syukur atas segala karunia kasih-Mu padaku. Suara sejuta malaikat takkan dapat mengungkapkan perasaan terima kasihku kepadamu, Tuhan. Terpujilah Tuhan, terpujilah Tuhan, terpujilah Tuhan, karena karyanya, darahnya menebusku, dayanya mengangkatku. Terpujilah Tuhan, karena karyanya. Biarkan daku hidup berkenan padamu, Tuhan, dan ku naikkan pujian tertuju ke Kalvari. Terpujilah Tuhan, terpujilah Tuhan, terpujilah Tuhan, karena karyanya, darahnya menebusku, dayanya mengangkatku. Terpujilah Tuhan, karena karyanya.
refleksi silang ditongan ni parsuryon ni nguluta. Hurian na hinahulungan ni Tuhata. Ditongan ni zaman na ribur, diambisi dohot roha na ahut di arta. Tatak mas silang ni Tuhani di Golgata. Jongjong silang ni Kristusi. Dadahau mas sitodur-toduran. Alai ima alus tungolu dohot roha na marhoi-hoi. Di sido jupang nami Tuhani, nasodau manang holan sian hami. Rabdo ibana dohot hami, dihagleon dohot pardang nami. Ditongan ni beban ekonomi na manosak ngulu niaka keluarga. Dohot masa depan na hira tertutup binahin ni obun na hafal. Silang ni Jesusi manungguli rohata. Nung ngajumolo di bolus Jesus dalan narahis. Dang di bagagahon ngulu na soadong situhon. Alay di bagabagahod do narade ibana rabdohot hita manuuksa. Tuhan silang mimma mangalehon gugo di hami, diobas si manjok-jok nami, teluk-teluk ala ni borat ni situ tuhon nami. Ditongan ni parsalisian, pangiburuon, dohot roha diri na jot mangisobut tu parsaurata, masalabo do sian silangi hita di pitsang, alay tajom, asa tabunu roha diri, asa patar mangula holong ni rohata. Asima roham di hami Tuhan, nasai jot-jot hami paburnang diri nami. Ajari mahami paserepon rohanami, songon ho narade patuturu diri sahat rodi namate. Dia kana marsahit, nama kilala pujung songot tadi ang nahapuluan, manang na dicehe hodongan, tata matangan na nahona labangi, labas do dibuhay, lao makaul jala pamalum akabugang ni roha na suboy di ida si malolongta. Bugang mi ale Jesus, ima pamalum rohaku, hapujungommu di Golgata, ima mangapuliau, na adong doho rab dohon au di hapujung aku. Silang ni Kristus di zamanon, dada tada ni hataluani, alai tada hamonangan nasitong doi. Dang mabiar behami di godang ni parukilon, ala di tongan ni parukiloni, di pabisar do hatiuron, silang mido gogonami, dohot na pahot pakiriman nami. Amen. Tapasahat ma piliatang, marede hita sian buku ede, nomor 77 ayat sada dohot udutna, hamu saluhut halat. Moda
Dameni debata na sumurung sian saluh naroha imana mangaramoti ate-ate duhut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Jumat Agung madhita saluhna. Hatani debata imana gabi jamita di bagasan kita nuaingon parningotan di hari hamamate ni Tuhan Yesus tersurat mai di buku Evangelium Lukas bidu Matius bidu 27 ayat 45 satu ayat 56 songonon mahatana tak payut-ihuk mak alai ola ni hosniari rodi pukul tolu hulum ma sadok tanoi alai tar di pukul tolu dipanggil Yesus maswarana diangguk koma ale debataku boasa tung tadi kononmu au Eli Eli laba sabaktani alai ubigi ninna nadeba sian akana jongjong disi nama jousi Elia doi dungi pitor marlojong ma sada sian nasida mangalap limut dibutongi ma itu na asom di palohot ma tu tolong painupon ibana alai na dibanari madok pasob bujolo taida ma manang na oloro si Elia paluahon ibana alai diulahi Yesus ma marswara na gugu dungi tosma hosana laos di nasatok kini mariba mahire-hire na dibagas coro sian gijang rodi toru dungi humutal ma tanui marigat ma dohot akka batu mamak muka ma akka tanoman dungi hehe ma daging ni torop na badia akka na modum disi gabe ruar ma nasida sian akka tanomani jadi dung hehe Yesus rodo nasida tuhuta na badiai pataridahon nasida tu torop halak alai dung di ida iduk ni soldadui rap dohot akka donganna na jumaga Yesus laloiro di akka namasai ma biar si tutuma nasida nin nama tutudo on anak ni debata alai adong ma disi torop boru-boru nama natap madau-dau ima akka nau mangihuton Yesus sian Galilea pature-turehon ibana si Maria Magdalena masada sian nasida dohot si Maria inani Jakobus dohot Joseph dohot inani akka anak ni si Zebedeus ima sahak ni turpuki huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus gudang do jolma marpadapot taringo tu Yesus na diparsilakon adong do namadok dak tutui di dia do mungkin anak Allah mate si Judas doi na dihau pinarsilangi jala gudang do pe padapot na asing taringot tusi na pasti diturpukon nunga jelas di pabotohon taringot tu Yesus na matei di ayat 45 didok ola alai ola ni hosniari rodi pukul tolu hulumma sadok tanoi di ayat 46 di pukul tolu marswarana gugu Yesus madok Eli Eli laba sabatani di ayat 50 diulahi Yesus marswarana gugu dungi tosma hosana dihita kadongan na hinaholongan ahama na terjadi dung mate Yesus
Diok maribak hire-hire pembatas na adong na dibagas joroi. Humuttal tano mukap akka tanoman hehe akka nabadia dan seterusnya dan seterusnya. Ahamadi dok iduk ni soldadui rabdot akka dongan nai didok nasida tutudo on anak ni debata. Terlambat sudah do honon tu iduk ni soldadui dohut akka dongan nai mangokuhon Yesus anak ni debata. Memang idor sikoni halak manadda debata saliling pikiran nak huto-huto nak di patujulu molonunga cara nasongoni mangalapati dohut makaporsai Tuhani na pasti maol do Jepang kaporsiaon nasa sitong na ikot jolo di ida adong buktina ipiasa porsea si Thomas tong do songoni jolo di ida do na hehe Yesus asa porsea do na jolo dijulukon jari-jari ni tangan na huriana hina holongan ni Tuhan Yesus ahadona neng butota si lua marhite-hite parminggo sadarion ahado silua na arga na boy putih hatta marhite-hite parningotan di ari hamamate ni Tuhatta Yesus sadarion adong manian hamubaon adong pertobatan taida jo letnan na diturpukon aidung di boto ibana nama sai gabe porsia do ibana ai gabe marpanidangi do ibana neng songonima ngulun hita akasiton Kristus memang dang adong bahasa manang kamus nama dok terlambat untuk bertobat. Tidak ada bahasa nama dok terlambat untuk bertobat. Kapan saja bertobat Tuhan akan terima. Saliling adong dope hosatta Tuhani masih setia menanti pertobatan kita. Unang mas salpu minggu tu minggu, salpu akka momen natarayahon tidak membawa ke dalam pertobatan manang perubahan yang baik. Adong do manang piga-piga perayaan nama cebelga na pola 2 hari padudut tarayahon. Bohado pangotak ni perayaan na 2 hari padudut tak ulahoni. Adong do siani nabuta putihi sadok di peristiwa perayaan Jumat Agung hari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus konarong madihita parbuena ikonarong ma si putih hatta jala ikon adong ma
si patu paon. Unang biolo behita dikacaukan oleh pikiran-pikiran na asing. Suatu ngolo hita dikacaukan orang-orang lain taringot tu hapor syaut tatu di bata. Saboi-boi na nungai konta sadari pajano diri hita tutuhani. Unang bemasa nama nadiko Yesus alani ulaun na. Nunga mate Yesus jalan nunga maribak hire-hirei pembatas ni jolma doho debata. Tanga dombe batas-batas ni kehadirat tak doh debata itu sudah dihapus. Nunga maribak bola dua tanga dong be penghalang bagaimana cara kita untuk berjumpa dengan Allah. Nggak bebas behita manginang tak songo dongat tarupani mulu hita sehari hari petaho adigen bisa diingot Tuhani boy do martangiang dak pola ditentukan tempatna ngaboi hita makatai do tuhatta di bagasan kebebasan ini yang menjadi pertanyaannya ulur si patala ni murana dak tarulahon ya odo repot na gampang mai mago-mago digampang ujunga la sorong diulahom manangah aina songoni do hala Indonesia bahasa marpugus gampang haulan disabur hoboni bayami tortubu do inna songoni cabi songoni haukau kan gampang do hola disapakot tubu mago-mago songoni mak tunga pala bona ni cabe da pedang arong ikut puhorom mai. Semua mengatakan gampang sehingga apa yang gampang itu tidak menjadi suatu kenyataan yang baik. Mago-mago mamijam mak mago-mago mancalo mak sada meda cabe moda hape ngatuli buat songoni do hita alani da ngadong bahasa terlambat untuk bertobat. Segala sesuatu yang boleh kita katakan itu menjadi suatu kesalahan dung tarayahon ima perningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion nungay kuboy ta ayahi na umulinay dangadong beditikyon hire-hire nunga langsung buhita makatay do di bata marhiti-hiti akatangyak ta atong Roma hita unang biarong akama na soboto martangiang ate kaina ayo si pata alai pertangyangan gede sudah do martangiang ay mas tuga-tuga dan unang dung mangadopi hasusaan rajin ringgas martangiang uju marsahid walau sifata marjaji tu Tuhani Tuhan malu-malu mau buha malu-malu ubabelga pilih aku na kan manang hupasa pilih aku alay dung malu tutu bah ilam gudag do pilih anon dak mungkin torso non kaum janji na malu-malu mau Tuhan sia syaiton pilih aku 100.000 sehalimat dur gina ala torus si pas sebulan manakas
Bah saya bilang-bilangi 100, 200, bangga 800, tak tolak pawe. Yorui mah pilanna. Diskusi duk Tuhani. Tuha pagudak kudo pelaki na ujajioni tu ho enda. Atong mula masong na perjoli hodai nama. Babangangguhi. Nanang dohonon na dihitak kadongan na hinaholongan. Ketika kita berjanji kepada Tuhan, ya memang harus berhati-hati alana utang tuh. Bahasa utang, mulus taulahon. Ibener seurok kodang nomor aku mamereng halak na bajulu-juluhon nawai. Saya ramonis dohot tonik kuro. Kasong nih kan monis bajulu-juluhon. Habis ujungnya bolokon. Lihat tuh manuk. Santai aja. Tapi kerja. Itu na perlu. Unang apala sodiulah humanggoy salam. Denggan do namar sejulu-julu denggan. Ale unang sampai ada warna. Sosak-sosakan kan. Sudah do hitan yang rikot lah tu surgo rikot. Ale ulu gabi mersia tu surgo do sudah gabi wahai tidak lagi. Ai pitu na pe geleng do. Atas songoni rupani. Ya kita harus bersabar. Ikuti rute do songon entok manang bibin nate antri rapi. Yang adong na sesak-sesaka di sini. Ima, jadi mulu marjaji hita tu Tuhani bataulahum ma unang ala dungus malum sahihna gebe sodi ulahum be. Na pasti ngulu na songoni dang di halomohon di bata. Ngulu na ingkar janji. Jangankan kepada Tuhan, kepada kita sesama juga. Enggak enak badan kan. Perjanji kulim do bayanin. Na mangihut unang bi adong na ragu di hata ni debata. Suatu ngadong kita na ragu tadi kok tu hadiron ni Tuhani. Gudang do pesak kita na mengeragu ni gudang. Dan napa roh-roh rupani tiki marhuba siba melayani di harus manang di sibulga alaung kecelakaan itu rasing-rasing dua kadongani babain manangai sih ini saya udah kok aku kena mati do aku na sehat do saya ningot di jadi merminggu partanya di jauh adong mai gijang ipitu tak na bule-bule bigwahi kudulah hubereng ayah anti pitirado niku anti pitirnya ada niku kan so nang bereng beniku memang to orang arong be pertanyaan berikut nadang nah neng dohonokku ahadu labana hita porsia tu debata ale porsia tu hagogo ni portibi ngasongoni do nedeno ni 100% untukmu 100% untuk dia genaklah cintaku 100% nina tak songoni ikon hibul do molo ikon porsia tu Yesus ma molo ikon porsia tu hagogo ni portibio batu gogo ni portibio ma unang adong bena plin plan saraku kosongoni do kutu hita alengot tita walaupun itu merupakan saran 100% haporsei portibio 100% haporsei Tuhani efek na ending na itu narikot molo haporsei ta 100% tu debata hangolua sisa leleng na molo haporsei ta tu hagogo ni portibion bahamati sisa leleng arutong jalo onna. Jadi alani ba pilih ma sada sian na duai nang tu surgoi do manang tu apina rokkoi. Bebas kita untuk memilih. Alai sosok-sosokku sarakku mai ba unang beta pilih be dalat tu hamatian sisa liling nai.
Unang adong bena porsia, muluboy pangiruan, tuhagugon ni Portibyon. Naeng mahita di bagasan hasatiaon, laho manghutot tuhatta. Anu nga tahilalahon, songo dia holong ni rohani Tuhani naung tajalo. Alani kon manok tong duhita laho mangoloy ibana. Jalek ko barani duhita maka tidak ko tu saluhut halak pabua Yesus do anak ni debata. Mate ibana holan humokop dusatta asa dihita haluoni. Dak kamatiani yang go ujung ni perdalanan ni Yesus. Dak kamatiani ujung perdalanan ni ngulu ni akana porsea. Alani ikon berhak dohita akana porsiai mar panidangion pabotohon pabuat no tutudo Yesus anak ni dibata sebagai saksi Kristus ikon tajagahon mak hadiriota asa gabi makorhon na denggani tuhuna halak manang tu nahumaliang tapanao madirit tangoluta sian partuk Tuhan asa tung takas hita botonnya halak nasitong do ngulunya kasiton Kristusi hurian itu hata di sada sisi Jumat Agungon boy dohonon gabe sada pesta lasni roha alai di sisi na asing agak janggal mate Yesus las roha itu kan sasitong na Jumat Agungon dang bagian ni suatu penderitaan nunga bagian las ni rohatai cuman enggak enak aja kedengarannya mate Yesus puang las rohain kan ala memang itu sitong na ay justru nawolo do Yesus sumehono sana gabe dapotan haluau kita nah tapi pesongonan dohani bukan berarti kita menari-nari di atas penderitaan orang lain ala Yesus do naradi mangulah mulut adok Jumat Agungon bagian pesta lasni roha ala naung ditobus Yesus do dosatta ubahen dihita haluaun keselamatan ini ido badi partikian na parpudion dan apala tarida be pahiatta melorotu gereja manang marjumat agung ikos say nabirong luan sana di dia nama pakeoni parningota jakana modding di sido somalna di partikian na parpudion bukan pada waktu Jumat Agungnya kita mau bergabung daun bersuka cita do Imam mulus yang segi pangalapation itu ligiana elas rohat tamati Yesus ala nang ditubus dosatta tetapi songonani dohani bukan karena kematian Yesus itu sehingga kita menari-nari daun alai hira songonima berengos sepintas alai dang apalai na tinujuna molo di akka parmingguon parningotan Jumat Agung parningotan ni ari hamamatan ni Yesus sukacita doi di ngulunya kana porsia nunga ditubus dosatta alani ko sihas sada sihala cononi rohata do tarima tu hamamatan ni Tuhata Yesus di ngulunya akasiton ibana songon halak Kristen siton ibana hita
Bata pasahat mak pardalanan ni ngulut tau nang ngulut tak. Tapatuduhon mak parsitutuot tak. Mangihut to Tuhani. Atik pe sai ta adopi dope ragam ni akkahamawolon. Ikut di bagasan pos ni roha do hita disi songon naung ni do ni tuhatta tuhita sai nadong anakku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasianganon disido kekuatan ni ngulu ni halak na porsia na sai radi maka tidakkon mamaritahon barita naulii di padohani Tuhan do hita mabain pos roha dang tubuh roha biar mangulahon nasit tongi karena Tuhan selalu menyertai. Jadi jangan dong alasan nih hita mabirau magonon gudang musukku muluh ulahon nasit tong sitongi gabe si rehe-rehan nih halakau muluh ulahon nadinggani. Tidak seperti itu. Bagi pengikut Kristus yang sejati manangulu ni akan naporsiai. Alaina pasti tuhata madongani saat roh ajal ni hasyanganon. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema Tuhan di pasaha rohanami tuho di bagasan parminggon nami di Jumat Agung parningotan ari hamamate ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Maulia te situ Tuhan di pasaha rohanami tuho di naulu ho Tuhan. Majakon ngulu nami pasesahod dosa nami marhiti-hiti mudarmu napola mate ho Tuhan di hau punar silangi saluh nai huboto hame dui alani dosa pangalasion nami tuho alani maulate ma di pasar rohanami tuha tuho di bagasa tikion bope ganup taun saya hupatu pahami parningotani saya dong ma parbuena di ngulu nami ganup asa marhamu baun asa huulaho kami Tuhan nadinggan lumobi maka porsyaiho Tuhan huboto kami gudang akaparaloan gudang na cemburu gudang na makasuguhon kami mulu say huulaho kami nasitong nasyanoi alani maulate mak di panarihonon mo di ngulu nami naso pasobom muhami Tuhan laho mangulahoni atong todim todi perbejai mak na margugok kami asa say monang hami Tuhan jala say bui hami mangulahoni urasi hami sia dosa nami nagudangi asa tung tamah hami Tuhan majalo pasu-pasumi di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Yesusku na nalubos aku sana
Yesus kudang malubus tahu Sinai ahon yongaku tudolo konata Hurian itu hatta di hari parningotan hama mate ni Tuhan Yesus sadarion udutot tado marulaun nabadia hobar tu natinonahon ni Tuhan Yesus tu akasisianna adorang sori takup ibana ulaun nabadia ima parningotan ni Tuhan Yesus Kristus tanda hasesaan ni dosa doho padan na baru taringo tu hangoluan nasora sudah marede mahita Yesus telah bersam dosa di portilio pamolu kami Yesus telah bersam dosa di portilio pamolu kami Yesus telah bersam dosa di portilio sai persona kami Amin, amin, amin. damini di batana somurung sian saluhut roha ima mangaramoti ati muna doho roha muna marhiti-hiti Kristus Yesus amin martangiang mahita ali Tuhan di bata para si rohana sumurung amanami na di bandua kitja asiroham topok mahami na pungudison adorang hupanga kami anon perbadanan nabadiyay lehom mato di perbadia tukan upami asa di tubuhon hapor siaon namangulu di hami asa posi tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargogoy mahami maswadahot diri nami asa tadi hutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa di tubuhon hapor siaon namangului sai tahiti rohanami asa lam malungun hami tubanua kicang asa saya masihol hami paimai mahon haroroni Tuhan Yesus amin. Hita kanau pinarhamaol ni debata ita sakap nuaing mangaton perbadanan nabadiyay di baheni tatibang maju mulu manang natau hita marulaw nabadiya asa unang hona uhum manang isi siak kita ay holan nauduk roha jalan na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture jalan na manopoti dosana jalan na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton perbadanan nabadiyay alay akan adohot marulaw nabadiya
unang be dioloi sibolis, unang be tidak dati mardosa, tung padaw hamu marohamuna siani, tung kota pok kamu mahosom, dohok late ni roha, alai, paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jalan naung mulak mangolu humokop pamu, asa tau hamu mangaton perbadanan nabadiai. Di baheni tata kasih majolo rohat tabi, jala alusi hamu ma suku-sukunon, jong-jong ma hamu. Di parhatu tu roham do halak pardosa hosian hatu tubum, doho ala ni pangalau sim di patik ni debata, molo di parhatu tu roham dokma olo. Namarsak do roham ala ni dosami, jala dipangido roham na yang malua ho nua yang siat dosam, molo songoni roham dokma olo. Di parhatu tu roham do, nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanaon panguluhon pardosa, ibarat nang mati doho mulak mangulu humokopo, mamorsan jala mane sarusam, molo songoni di parhatu tu roham dokma olo. Molo doho manggota pon siar roham, late ni roha dohot hosom ni roha, akup ni i. Olo doho mardengkat dohot halak, namangar sahiho. Jalan na olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham, sesaon ni de batasu di dosam. Molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapau duk be marohata, jala tatopoti masuri dosata. Ihutok kamu matangiangon, di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot-jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhum muhami noaing dohot sogut. Molo balos sonom mutu hami hobar tupa bahenan nami i. Alai. Alani godang ni asi dohot holong ni roham. Doho ala anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokopami. Ala ni ima ubahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Sai jalo mahami. Sai sesa masude dosa nami. Jala lehon tot di parbadiai tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon nahobar. Tulomo ni roham sa leleng di tanoon dope hami. Amen. Atong hamu aka na manopoti dosa muna jala na mauwas di asi ni rohani de bata. Say saha matu hamu na hina porseo muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni de bata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Amen. Ali ama namin na di banua gijang say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajamu. Say sauk malomo ni roham di bana tongoon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluas siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami siya pangago. Ay horona puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon. Sa leleng ni leleng na. Amen. Hutul mahamu. Marti mahita. Sila
Dihok kamu matona ni Tuhan Yesus laho badirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarjehe ibana. Didok mamauliate. Dungi diponggoli mai. Diparlehom matua kasisian na huhuk madidok. Dalo hamuma dala pangamma. Dagi kodoi na nilehot to hamatean humokok pamu. Bahen kamu masongoni. Bahen parningota muna diahu. Jaladung sun na sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dongi didok ma tuna sida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maun marhite hite mudarhu nani usehon humokok pamu bahen hase saan di dosa sai bahet kamu masongoni bahen parni ngota muna dia. Atong romahamu nungara di sudi ida jalade hamu matingga basani debata. Tuhan
torop dope nasihati dihasambu dan rea IPH-mu mardosai sai oloma porstea aide mata manjohamu Tuhan solangan situtu hamu dijo Tamalona roham ale umbegepa mutana atong sayu nang juabe tangihon pa iyona ay debata maniyo dibaeni sayo sang
Son maho ale ton piku dinama uas maleho menjalo basa di Tuhanmu binarade naidi
Martang yang mahita. Puji ma Tuhan di bata ale todiku, jala nasarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata ale todiku, jala unang tung halupahon dengan di basana sudina. Ibana do manesa do sam sudina, jala ibana pamalum akasahit musudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala par dengan basa do Tuhan di bata, labat tarimas jala para si roha gudang. Dang di bahen tuhita na hobar tu dosata, jala dang di balosot tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama tu akka anakona do, asini rohani Tuhan di bata di akka na makabiari ibana. Nunga takas di patuduhon di bata holong ni rohanai tuhita di namate Kristus humokop hita uju pardosa do hita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna dunggabi parpitor hita hinorhon ni budarnai di baheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenakku do Tuhan di bata ola nion rodi saliling ni lelengna. Tapasahat mapiliata tu di bata martangyang mahita. Ali di bata amanami nadi banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa nama uliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap naucus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasiang hami pilihanon. Patibulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut nunga patar huidahami holong ni roham na gudangi gumudang doi sian holong ni roha ni ama-ama dohot inaina di ianakonna tung naso tertibang do godang dohot arga ni silehon-lehonmu tuhami ay anakmu nasasadai disuruh hoga bijolma manaon pardangolan isa-hisak dohot pastap-pastap gabi tarpajal ibana jala tuhamatian humukop hami mauliati marohanami ala naung sai utang nami jala malua hami sian dosa sian hamatean dohot sian gom-goman ni sibolis ala ni pujion nami magwarmu nabadiai ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni di bata naung mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun mauliate marohanami tuho jala pujion nami mahoro di saleleng ni lelengna sai tata mahuriam na hinokopmu jala na pinapungumi sai pahotma di hami hasesaani dosa dohot dame na pinatupami sai paiyas jala parbadiai mahami asa tarbuan ho hami tuban wagicang pasarhon hami tu akan nabadiai sai bunu jala parsilakon majolma na buruki dohot sakap-sakap naroa na di bagasan hami asa unang marlidang hami madapoton ama na di banua gijangi hupasahat hami madiri nami tuho
jala hulehon hami rohanami bahen ingananmu, ala naung dihokop ho hami, dihoma hami, jala ho dihami. Sai unang loas hami sirang sian ho, dongani mahami jala saur maho tuhami, sai patugu maha porsion nami tuho, asa hot lakka nami rodi ujung ni hamatian, sai ramoti ma akarwasmu nama maritahon holong ni roham, dohot dalan naung pinatupami, atong manang mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami dohot raja nami. Sai asima roham, ingot mahami dihasangapon mi, jalabuan hami tu hasonangan na dilabungni di bata. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami tu ihutu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasarhon ma damena tu todim. Tuhamu amanami inanami naneng mandohoti marulon nauhom mangarade majuita ala adong do di patu pahuriata songon na mangan siang na mengganjal olah mengganjal ate. Jadi lanjut do ita non di pukul 2 harian. Jadi naneng mandohoti marulon nama dia menulon nauhom asa hotma di hundulan na. Tuhamu amanami inanami parhalado asa dibuat matuson si pangano nate.
mampu